Hmoob os Hmoob, cas niam tais ib lub xyoo lawm tiag tiag li os. Ua li cas hnub no niam yog hnub kawg rau ntawm lub hli uas xyoo 2025 lawm es nws niam yuav txog rau 2026 tiag tiag li cas niam yuav tshav ntuj nrig tau kho siab zim li no xwb os Hmoob. Nej puas kho siab thiab os? Cas hnub no es tshav ntuj tau zoo cuag dab tsi. Hnub no niam tais ib xyoos lub zeeg lawm tiag tiag li. Tshav ntuj tau zoo nkauj tshaj plaws li. Cov tshav ntuj no mas nws tshav tau tshiab tshiab zoo nkauj tshaj plaws li os. Cas niam tag ib lub xyoos lawm tiag tiag os lawv tsis xav kom tag ib lub xyoos los nws niam tas lawm tiag tiag li. Tag kis xwb ces nws twb yog mus rau 2026 lawm os lawv. Cas twb tsis xav kom tag ib lub xyoos kiag li os.